Hej kochani, dziś mam dla was ostatni randkowy look. Mam nadzieję, że widzieliście moje ostatnie filmy, ten i ten, gdzie pokazywałam wam, jak zrobić look romantyczny oraz look bardziej rockowy. Dziś pokażę wam, jak uwieść swojego chłopaka głębokim spojrzeniem w makijażu festiwalowym. Gdzie możecie iść w takim makijażu, na przykład na festiwal, na piknik, wszędzie, gdzie będzie piękna pogoda, gdzie będzie świeciło słońce. I dziś właśnie taki makijaż wykonam. Będzie to makijaż bardziej kolorowy, soczysty, bo będę tu miała bardziej rozświetloną cerę. Będą też czerwone wargi, ale troszkę inaczej je pomaluję. Nie będą to takie czerwone wargi w stylu retro, ale takie bardziej przygryzione, takie bardzo soczyste. No i oczywiście jak zwykle największa uwaga będzie przykuta do naszych oczu. Będą tutaj takie piękne, graficzne kreski. Także co? Zaczynamy. Zaczynam oczywiście od podkładu. I dziś wybrałam sobie podkład Affiniton. Już kiedyś robiłam wam jego test na moim kanale. Mam tutaj kolor 14 Creamy Beige. Podkład jest bardzo lekki, ma witaminę E i zostawia skórę rozświetloną, ale też niedoskonałości są przykryte. Następnie, tak jak przy ostatnich tutorialach, nakładam Master Contour. Pod oczami rozświetlam cały ten obszar jaśniejszym kolorem, a ciemniejszym przyciemniam sobie czoło, policzki oraz brodę w większej ilości, bo dziś ten makijaż właśnie jest festiwalowy, więc chcę tutaj uzyskać efekt taki, że przebywam na słońcu, że cera jest bardziej przybrązowiona. Całość utrwalam Super Stay Better Skin w kolorze 021 i ten puder daje lepsze krycie niż tradycyjny puder, nakładam go dołączoną gąbeczką. Podoba mi się w nim to, że ma bardzo szerokie lusterko. Róż, który dziś wybrałam, ma odcień koralowy i właśnie to będzie pięknie pasowało do opalenizny oraz do okazji. Kolor to Stop Peach Pop z kolekcji Face Studio i nakładam go na szczyty policzków. Mój ulubiony element twarzy, brwi, podkreślam je kredką Master Shape w odcieniu Soft Brown. Jeśli chodzi o oczy, to znów wybieram paletkę The Nude i tym razem będę robić bardziej beżowy makijaż oczu, tak naprawdę tylko wyrównuję kolor powieki, żeby przygotować ją pod kreskę. Kreskę robię bardzo fajnym eyelinerem Masterpiece Curvy, który ma idealny kształt, żeby zrobić właśnie takie bardziej graficzne makijaże i robię troszkę grubszą kreskę, która jest wyciągnięta na zewnątrz. Teraz biorę jeszcze mały pędzelek i nakładam ten pierwszy cień, który mam tu w palecie. On jest piękny, rozświetlający i nałożę go w wewnętrzny kącik oka, podług brwiowy, na szczyt nosa, żeby jeszcze bardziej rozświetlić tą cerę, nad ustami i na kości policzkowe. On naprawdę jest jak przepiękny rozświetlacz. Oczywiście teraz czas na rzęsy. Przechodzę do mojej maskary Push Up Drama. I powiem wam, że po tych dniach testowania mogę już się wypowiedzieć na jej temat. Jest to maskara bardzo trwała. Będzie idealna na wyjścia, na koncerty, na spacery, ale też na randki w klubie. Bo nie tylko wersja wodoodporna, ale ta tradycyjna też jest bardzo trwała. I tak jak wam opowiadałam przy poprzednich makijażach, pamiętajcie, żeby dobrze ten tusz wyczesywać, żeby rzęsy wam się nie sklejały. Na szczęście przy tym tuszu nie ma żadnych grudek. Możecie sobie naprawdę te rzęsy ładnie wystylizować od nasady aż po końce. Dodatkowo rzęsy są ładnie podkręcone i naprawdę mocno, mocno pogrubione. I przy takim tuszu naprawdę już nie potrzebujecie sztucznych rzęs, bo macie efekt sztucznych rzęs w butelce. I jak widzicie, oko jest naprawdę bardzo takie otwarte i jeszcze o wiele większe przez te rzęsy. Także myślę, że ten makijaż też jest bardzo zmysłowy i przyciągający, na pewno przyciągnie męskie spojrzenia. Teraz, żeby jeszcze dopełnić ten makijaż, użyję sobie pomadki matowej, mat Siren in Scarlet 965, natomiast nie będę jej nakładać bezpośrednio z opakowania, lecz nałożę palcem. I po prostu będę wklepywać w usta, żeby uzyskać taki bardziej soczysty efekt, takie bardziej przygryzione wargi. Kochani, i tak oto prezentuje się mój makijaż festiwalowy, moja propozycja na festiwale, na pikniki. Poszłabym właśnie w takie miejsca w tym makijażu, na jakieś spacery, na imprezy na świeżym powietrzu, na różne festyny i tak dalej. Mamy tutaj trochę zabawy kolorem na ustach, możecie oczywiście użyć też bardziej fuksjowej pomadki, ale przede wszystkim uwagę przyciąga oko, graficzna kreska, plus bardzo wyraźne rzęsy i rozświetlona cera. Także tak się prezentuje ten makijaż. Stylizacja, którą do tego dobrałam, to będzie zwiewna sukienka we wzory oraz kolorowa kurtka. Jeżeli chcecie zobaczyć tę stylizację, to odsyłam was do strony na dole. Na stronie Maybelline zobaczycie, jak to wystylizowałam w całości i jak ten look się prezentował. Wszystkie ubrania pochodzą ze strony Answer. I dodatkowo zaznaczyłam kilka miejsc, które wam rekomenduję właśnie na takie randki na świeżym powietrzu. Pamiętajcie też o konkursie. Możecie nadal się zgłaszać na stronie, nadal ładować swoje zdjęcia i hashtagować je. Mamy dla was dziesiątki wspaniałych zestawów kosmetyków do rozdania. Możecie wypróbować nową maskarę Push Up Drama oraz inne kosmetyki Maybelline. Także zachęcam was do wzięcia udziału w tym konkursie makijażowym. Mam nadzieję, że moje tutoriale przypadły wam do gustu i teraz napiszcie mi koniecznie, który makijaż wam się podobał najbardziej. Romantyczny, czy rockowy, czy właśnie festiwalowy. Już nie mogę się doczekać wybierania zwycięzców na stronie i oglądania waszych makijaży, bo mam nadzieję, że trochę was zainspirowałam moimi tutorialami. No i kochani, to już tyle. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!